Tufuna tulandense ku presentation yathu imene kuchokera kuno ku Streams of Light Ministry. So muli ndine brother Daniel Tembo ndi brother anga brother Emmanuel kunselema. So mu presentation tupitiriza pa ma studies amene tayamba amene tuna kuthana ndi nthenda zosiyanasiyana. So mu presentation tukamba za kuthana ndi nthenda ya sugar. Okay, so tisana lowe presentation yathu mungakati na fotokoza kale naidana brother kunselema kuti akhale na chifatani pa mabuku angapo amene leo sajidi muzo wayo ndi mabuku amene wa Art of Healing imene komanso daso nchichewa ndipo ikupezeka posayida pa nchichewa. So ina ndi a guide to simple herbal remedies preparation and use imene unesa ma herbal osiyanasiyana zithuzi zake nimene tingagwirisire ntchito, right? Ndipo buku lina ndi fighting incurable diseases, matenda amene amaoneka kuti no ndosachizika kuti tingathane nawo bwanji, right? So kwa anthu amene angafune kupeza ndithu mabuku amene wawa kapena ngakhale ndi kufuna kwabwino kuti nawo athawapereka ndithu funding ndi kugula mabuku kuti akagawe zonsezo ndithu ndi zotheka nditi mwayankhulana ndi akunselema pa nambala imene kapena pa email yawo, right? So tukamba za sugar. Kodi sugar ndi chani? Chiyambirira tiyambe kaita werenga mawu amu ndi akuchokera pa Luka chapter 4 verse ya 18 mpaka 19 pamene akuyankhula kunena kuti mzimu wa Ambuye uli pa ine chifukwa kuti iye anandidzoza ine ndikalalikira uthenga wabwino komanso asinga komanso kuchiritsa anthu odwala. Mawawa ndi amene no Petro buku la Machitidwe 10 verse ya 38 akuchitira umboni zamene Yesu Khristu adagwirira ntchito yake nthawi imene anali pano pa dziko lapansi, za Yesu Khristu wa ku Nazareti, pakuti mzimu wa Mulungu anali pa iye. Anayendayenda m'mizinda yosiyanasiyana kutulutsa ziwanda ndi kuchiza madwale a anthu osiyanasiyana. Mmene fotokoza chonchimo ndi nkhani ya machiritso ndi nkhani yogwirizana kwambiri ndi Chikhristu komanso utumiki wa Yesu Khristu malingana ndi mmene likufotokozera Bible. So izi zimene titakhala tikuyankhula panozi ndi mapazi ndithu amene Yesu Khristu anayenda nthawi imene anali pano pa dziko lapansi. Ndikanakonda kunena kuti no wina aliyense pakuchita za zinthu izi anakazichita m'dzina la Yesu Khristu kapena kuti mu chithunzithunzi cha Yesu Khristu. Ndiyamba ndikufotokoza ndi funso lanu brother limene mwafunsa kuti kodi matenda a sugar ndi chani kwenikweni tiyadziwe matenda amene wayi. Choyambirira ndiyambe kufotokoza kunena kuti maonena kuti sugar akutsanulidwa kutanthauzidwa kuchokera mawu a Chingerezi amene timati diabetes mellitus. So maonena kuti diabetes amatanthauza kuti ngati kuti kukhuthuka kapena kuti kusefukira, pamene mellitus amatanthauza kuti kukoma. So mwanjira ina ndi pamene no tikhoza kungoyerekeza ngati kunena kuti mwina kukoma kwa madzi kukusefukira kapena kuti madzi osefukira kukhala ndi kupezeka kuti akumapezeka kamvekedwe kayo kokoma koma chonchete. Izi chiyang'aniro chathu chili pa chitsanzo ngati mkodzo, kuti munthu amene amadwala matenda a sugar amapezeka zonena kuti akodza mkodzo umene umakhala zonena kuti umaveka kukomerako. Ndifake nthawi zina tikafuna kudziwa kunena kuti kodi munthu ali ndi matenda wa sugar, mkodzo umene wakodza umapezeka zonena kuti muli sugar, nyerere zimabwera pamalo paja. So tikamanena kuti matenda a sugar tikhoza kungoyamba chabe kufotokoza choncho. Ndi matenda amene no monga tikuonera pa chithunzichi kuti tikapita kuchipatala kuchi amakatiyeza ndi kachipangizo kamene amati glucometer kamene amakayeza kachulukidwe ka sugar uja, koma sugar ayo amakhala kuti amachulidwa dzina lina atatha kuphwanyidwa
pakuyenda mthupi la munthu. So mmene chipangizo chikuoneka kuti 133 ndiye kuti ndi namba lapi yabwino ndithu imene sikupereka chiopsezo. Koma ikamafika ikamafika chama 40 imakhala zonena kuti mwina pakuzokhala chiopsezo koma sikamakhala chiopsezo. Koma ikamafika 200 ndi pamene pamakhala zonena kuti munthu uja ali ndi vuto la matenda a sugar. Yeah. Okay. Alright, so ndithu mafurukuza kale. So nthenda imene imayamba bwanji imene zimayambisa ndiyani? Chabwino. Ndifotokoze motere kunena kuti matenda amenewa timafunika amvetsetse malingana ndi zinthu zimene zimagwira ntchito mthupi la munthu. Pakupewa matenda amenewa, pakukana matenda amenewa, komanso pakukhala nawo matenda amenewa. So timafunika timvetsetse kwambiri za ndikambapo chiwalo chimodzi komanso ndikambapo michere iwiri. Right? Kuti nthenda imene imayamba bwanji. Ndiye choyambirira ndiyonena kuti tikaliunguza bwino lino thupi la munthu tipeza zonena kuti pasi pa chiwindi pacha pamakhala kachiwalo kena kamene kaonedwe kake kamakhala ngati mbali na kamene ya tikhoza kunena kuti ena amati pachiwa ndiye samati chijabusa. Right? Pa Chingerezi timati pancreas. So kachiwalo kamene kamakhala kuti kanaphata kumusi kwa chiwindi kuja malo amene kamapezeka. Ndiye kachiwalo kameneka kali ndi ntchito utumiki kuthupi la munthu. Utumiki wake umayenda munjira yonena kuti kamatulutsa mchere wina, chizungu ndi hormone imene imatchedwa kunena kuti insulin. Right? Insulin. So insulin uja amakhala zonena kuti ali ndi ntchito yakayendetsedwe ka sugar mthupi la munthu. Amayendetsa sugar thupi la munthu. Insulin uja ndiyambe kumfotokoza kai kuti insulin upayikha ndi yani. Right? Insulin ndi tikhoza kubwerekera chichewa choti mafuta koma ndi protein. Right? Amene amakhala kuti anapangidwa ndi amino acids okwanira 51. So sinimafotokoza deep kwambiri zinazo chifukwa choti ena amene akutimvera mwina atakhala kunena kuti sangazimvetsetse zinthu izi pasifuwa zina. Yeah, so kungomvetsetsa kwake ndikuonera kuti ndi mafuta. Mchere ukene umakhala kuti kapena kuti hormone imene ndi mafuta amene amakhala kuti anapangidwa ni amino acids okwanira 51 amene ntchito yake ndi kuyendetsa sugar mthupi la munthu mwanjira yonena kuti amayenera kunena kuti insulin uja akatulutsidwa ndi kachiwalo kameneka akatsekule minyewa ya mthupi la munthu. Minyewa imene imakhala kuti ili ndi tizinthu ngati makamwa timati ma receptor cells. Kuti no sugar amene walowa mthupi la munthu uja akathe kulowa minyewa muja ndikumagwira ntchito yake imene pa Chingerezi timati amagwira ntchito pamakhala chochitika china chimene timachitchula kunena kuti aerobic respiration. So kuti sugar uja akuphwanyika komaliza kuti akapereke mphamvu thupi la munthu. Yeah. Right? So mwanjira ina ngati mene kachithunzi kakufotokozera kuti wawaitiyo ndi sugar amene akulowa koma zikudalira kunena kuti kayeroko amene ali insulin akatsekule gate chakunena kuti no insulin uja zitha kulowa m'minyewa ma cells. Pakapangike timanena kuti aerobic respiration kusakanikirana kwa sugar ndi mpweya kuti patulukepo ATP energy, patulukepo mphamvu zimene timatha kugwiritsa ngati mene ndikuyankhula inemwe ndiye kuti zizochitika thupi langa ndikumatha kuyankhula komanso kusuntha mikono yeti energy imagwira ntchito. So mmene tangofotokoza chonchimwe titha kumvetsetsanso munjira yonena kuti ngati njira gate jayatsekedwa sugar uja salowa ndi kuti mphamvu pakhala palibe. Ndiye kuti mwachidziwikire munthu amene amakhala ndi matenda a sugar amene akhoza kumadwanso matenda a fatigue. azinkhala utopotopo.
right? So ndi zinthu zoti zomvetsetseka bwino kuti ichi ngati sizuchitika ndiye kuti chakuti sichitani sichichitika. Pambali pa insulin pamakhalanso mchere wina amene si hormone koma ndi trace element imene timatchula kunena kuti chromium. So chromium amathandiziranso naye machitachita ake okhaokhawo. Mwanjira ina michere iwiri imene yathupi ikakhala zonena kuti yasongonekera ndiye kuti ndi pamene pamakhala kuti sugar yamba pali matenda a sugar. So tifotokozera pamomveka bwino kunena kuti sugar ilipo ya mitundu iwiri. Pali sugar yoyamba ndi sugar yachiwiri. Yoyamba timati juvenile diabetes MD1, pamene yachiwiri timanena kuti adult onset diabetes kapena kuti diabetes type 2. Ndiye tiyambe kufotokoza chonchi. Mwina musana Kachiwalo kaja titimalizike yapa. Okay. Kachiwalo kaja kakhozopezeka zonena kuti kali ndi vuto limene lopangisa kuti insulin uja samatuluke. Samatulukiratu ndiye kuti sugar uja zingoyenda m'magazi samalowa m'minyewa muja. Imene ndimati type 1 yoyambirira. Pamene yachiwiri ndiye kuti sugar uja amapezeka zonena kuti akutuluka komano insulin uja akutuluka komano akukanika kunena kuti akafike pa mulingo wogwisa ntchito sugar iseuja. Right? So wina amapezeka kuti akutsalira mujani. Yeah. So muna ngofuna kuonjezera muzina tuno kachiwalo kamene tukakamba ndi ako kakapamba kamati kakapamba nchicho ena amati chijabusa mwina kapamba. Kapamba uyu ndi amene akupanga insulin. So vuto litakalo kamamba ako kapena itakhala kumenyewa chabwino choyambirira vuto likhoza kukhala loyambirira kuti mwina ndi kapamba ali ndi vuto sakupanga insulin uja kapena mwina minyewa sikutsekula kuti insulin uja atakulowa kuti glucose atakulowa sugar akathe kugwiritsidwa ntchito mu cells. So pali zinthu ziwiri zimene akakhala vuto ndi kapamba mati diabetes type ya imeneyi kwambiri imakhuzana ndi sugar yoyamba diabetes type 1. Okay. Akakhala tuna sugar kanika kulowa minyewa ndi pamene imakhala no type 2 imakhala type 2. Okay, atokoza kwambiri. Ndikuti uyu sugar uyu amene akuyamba chifukwa kapamba ni vuto ndifatu so mwina so kuti no michere imene tumuti chromium yachepa mujani chifukwa no chromium ndi amene amathandizira kapamba yorarani ayende bwino. Yes. Okay, atokoza kwambiri. Nayi ndi fuso anthu amene amanatino munthu amene ndi sugar saje zipaso ifali zipaso zili ndi sugar kapena kuti asamamweso mwina ma soft drinks kodi zimenezo tingazimvesese motani? Tifotokoze motere kunena kuti pambali kunena kuti mwina kachijabusa kaja kali ndi vuto kapena kuti mwina minyewa ija sikutsekula chifanena kuti mwina insulin upalibe kapena apo nthawi zina zimakhala kuti insulin yo alipo komano kuti minyewa ija ndiyo malika nthawi zina mafuta amatha makamata mafats ndiye mapitake wanga khali insulin alipo amakanika kuti atsekule ndikumakalowesa sugar mujani. Minyewa china chimene chimafuna kuti tichimvetsetse ndi chimene yocho. Nkhani ya zipatso ndi mabuku angapo amene afotokoza kuti no chifukwa chinena kuti koyambirira kuja timakamba kuza kupezeka kwa sugar m'magazi amene amanena kuti akalowe m'minyewa. Ndiye tikakhaza kuti tikuonjezera sugar wina ndiye kuti timakhala kuti tikuonjezera chani vuto lija. Ndiye pali sugar wina amene amakhala wanzipatso amene timamutchula kunena kuti fructose. Right? Fructose. So anthu ena zipatso mwina anthu ena akupesera thosozi. Yes. Anthu ena amanena kuti no zipatso si zabwino kuti munthu wa sugar zija chifukwa makhala ka sugar. Sugar amene amachula kuti fructose. So amanena kuti amakaonjezeranso chipsinjo thupi la munthu chifukwa choti muli sugar ndi kale amene akulephera kuti alowe muchanuchi minyewa akuyenda m'magazi akupanga circulate.
so chifukwa kamana kuti munthu wa shuga asamadye zipatso. Komano tikaunguza kuno bwino tipeza zoti zolembera zina malingana ndi Dr. Jerry Hoover ndi dokotala ndithu wa mankhwala achilengedwe amene buku lake lotchedwa kuti Natural Medicine pa page 99 anafotokozapo kunena kuti shuga inde amapereka chipsinjo thupi la munthu ngati ali ndi shuga wina kale. Komano amasiyanitsa kunena kuti zikutengera makambidwe amene kuti kuli shuga wake ndi kuti chifukwa shuga alipo wosiyanasiyana pali wathu timene kuti table shuga wapati buluje amene amakhala kuti anapangidwa zina ndi zina amati anapangidwa refined. So kwa iyeyo anafotokoza kunena kuti shuga amene ujanda amene ali utali kadi oyipa kwambiri amathira muti madekera kapena amene mwina amapezeka ma soft drinks uja shuga ngati amene so anafotokoza kunena kuti koma shuga uyu wanzipatso ndi wachilengedwe zipatso zake mwina anthu ena akupesera sakuziona achina apples, green apple, grapefruit, mapiyezi, cherries, berry, peaches, strawberries. Zasungofotokoza kunena kuti zakudya zambiri pambali pa mafuzi makhabe ndi kashuga kena kungoti sikamamvera kamakhala kuti kali kabisa right. Sina ngati makhatu kamba za starch chimozimozi ngati nsima ichi makhaso ka sugar foti muli glucose muli ka starch kena ikamene kama kapanga glucose. So malingana ndi Dr. Jerry Hoover ndonena kuti kwa iwo sugar uyu wa muzipatso alibe vuto koma sugar uyu ochita kupangidwa ndi anthu kuti pakupangapo amapezeka zonena kuti kumamali zilowe chikhalidwe chake chimakakhala choononga tupira munthu. Kuza koma ndi maso chifukwa nimeona be kuti ma fruits tukamba zota makhala ndi ma vitamins amakhala ndi maproteins zambiri ndiyo tikamulesera ati munthu akudwala so ndi tisakaso ndi mafuto ena. Right, so munakamba za ma diabetes awire so mutawuvekesa yes kuti sugar yoyamba imene sitifotokoza kwambiri tsiku lalero tikhazikika kwambiri pa sugar yachiwiri kunena kuti sugar yoyamba imatchedwa pa Chingerezi kuti juvenile diabetes or type 1 diabetes imene imadalira kuti munthu uja sakupanga insulin pancreas jende imatchedwa kuti insulin dependent so zoti munthu akudalira insulin wakunja ndifake amadzibaya ndi sugar imene kawiri imapangika chifukwa cha ma viruses amene amapezeka zoti amakaononga kachijabusa kacha amakakaononga ndi kuti kakaonongeka sikangathenso kudusa insulin uchi pamene sugar yachiwiri imene titakhazikikepo imene timachita kuti adult onset so zoti imayamba kukulu maka kuyamba kukulu ndi kuti kalekalero imamba di kukulu kwa panopa ndi olo iyo yamba ikalikali inali ana koma panopa ikumagwira swanga khale ma viruses alipena palipo ngati masogwidi chikuku masogwidi amathaso kugwira munthu wamkulu ndatha tizilombo timene tithaso kukaononga chani chijabusa chimene cha munthu wamkulu kati titimoze so sugar yoyamba timafotokoza zoti ndiye kuti chijabusa chichukanika kutusa insulin angakhale kunena kuti kukanika kwakeko nthawi zina makhala kuti kukanikirato nthawi zina akutuluka komano osakwanira pamene sugar yachiwiri imakhala zonena kuti insulin yo alipo komano akukanika kunena kuti akagwiritsidwe ntchito at cellular level chifukwa inena kuti maijeni achi ma receptor cells kapena kuti minyewa ikukanika kuti insulin jakayitsekule kenaka kalowe azipezeka zonena kuti sugar uja akugwiritsidwa ntchito yopanga mphamvu so mukuti pali diabetes mellitus 1 ndi diabetes mellitus 2 1 ndionena kuti glucose uja arian muna mukuti sanisia so 1 ndionena kuti amakhala kuti insulin sakutuluka kapena akungotuluka ngati kuti pampopi kuti ungodontha chabe amene sangakwanise kuti akagwiritse ntchito sugar uja kulowesa minyewa kuti akagwire ntchito pamene yachiwiri makhala kuti ndi akutuluka bwinobwino
komano kuti akalowe kuminyewa kuja amakhazo nena kuti akukanika kuti akatsekule minyewa ija ndi kumagwisa chito shuga. Okay, right, so timaona apo ndithu timaona anthu ena akukhala ndi sugar achita uzibaye. So imeneyo ndi imene inkatchedwa juvenile diabetes. Angakhale so pano pa imatha so juvenile diabetes. Foti juvenile ndiye kuti ungira munthu ali mwana. Kwa pano pa imatha so anthu akula. Imene inayi amapilisi ndi imene tikuti out at onset. Imene tikumpasa munthu kuti ndi imene takhalirepo kwambiri mu presentation yathu. Yomwe munthu amawamba ipilisi. Alright, tokoze. So umu ndi imene mwina muthu atifotokozerako kuti chichitika nchani apa. Ndikukhulupirira kuti anthu atha kumvesesa kwambiri pa chithunzi chichi. Tikatimvesesa ti ta blood ndi ma insulin tofira to ndili sugar zikuyenda bani mene. Ndiye kuti chinochitika ndi choti tinato tukatsekula minyewa imene kuoneka ngati kuti timakamwa right. So tinato tikupezera pono danga mpata oti tofira te sugar kuti akalowe cells kuti akakasanganikirana ndi sugar apanga interact ndi sugar azitha kupanga chani mphamvu kapena kuti energy. Alright, so is it azona kane tawupitiriza kapena mfuna mforokoze tawupitiriza chabwino. Right, so tifuna tone zizindikiro zote munthu atakhala ndi sugar. Chimozi munatifotokoza yona munthu akakuza pamabwera nyerere. Yes. So munthu ndi kwabwino kunena kuti nthawi zina uziziyang'anire kuti ngati wakodza pansi wasakhala mu flush toilet. Ngati wakodza pansi paja kupezeka zonena kuti pakubwera nyerere. Uzikayikira kuti mwina osati uli ndi sugar mwina ukuzukhala ndi chani matenda a sugar. Malingana ndili uli je limafotokoza diabetes mellitus kunena kuti mwina mkozo muja mopezeka zonena kuti sugar kupezeka mfoti wadzadza mthupi la munthu sakugwiritsidwa ntchito mu pamulingo wowanira. Ndiye pali zizindikiro zivanjira pafupi. Munthu amene amakhala ndi matenda a sugar amava njala pafupi. Amapezeka so zoti amakodza pafupi. Amakhala ndi ludzu pafupi. Amamba kuchepa thupi. Komanso amakhala obayalika m'malingaliro ake. Ndi munthu onena kuti nthawi zinaso lilime lake limatha kumaoneka lofiira. Amakhaso munthu nthawi zina woyabwa kwambiri irritability kuvuta ye mwanjira ina izi zimene zinandifotokoza ngati irritability ndi umboni wa sister wanga. Amakhala munthu ovuta kwambiri nthawi imene amadwala matenda amene a sugar. So zimatengera kwa munthu oti ozindikira kuti azimuvesesa munthu nje kuti ndi matenda ati suti munthu achitochitira dala kuti basa zingovuta zina zili zonse. Okay, kusakhanzikika komanso kusayenda bwino kwa magazi mthupi kumene kumapangisa kuti munthu mwina azimva ngati kuyabwayabwa mudzalamu ngati kubayabaya iti angakhale m'mapazimu. Timatchula numbness tingling ya ma extremities kuti kumene kumadusa magazi komalizira kapena mmindo magazi sakufika bwino ndiye mapita kumafika kubayabaya kapena kuti kumafika ngati kumayabwa chonchi. Anthu ambiri so amene ali ndi matenda amenewo tingawadziwa cha kabwereza wa matenda ngati mauka. Mauka amathaso khala mwazindikiro zazindikiro zimene zimatha kutiunikira kuti apapa pali matenda achani matenda a sugar. Komanso bala limene limakhala loti lukanika kupola. Limakhala zonena kuti vuto ndi sugar akuchuluka kwambiri mthupi la munthu. So mwina pete zifotokoza mwa zinthu zina zikuti chimachitika ndi chani. Tinafotokozapo nthawi ina nkhani yotopa kuti munthu amatopa fachali fatiri mphamvu sikupangika mthupi la munthu. So kuvuta kwa kupola kwa mabala kumakhala zonena kuti sugar kamachuluka mthupi amakabweresa condition imene timanena kuti acidosis.
munaphunzira ku brother za acid and alkaline. So tupira munthu likakhaza lili mu acidic condition limayitana kwambiri machani ma germs. Right. Ma germs aja ndamene amabweresa infection pamalo chifukwa kuti pali acid ochuluka kwambiri ndiye makhala kuti ndi chipinda kapena kuti ndi nyengo imene ikusangalatsa kwambiri ma germs ndiye amene amazaolesa kubala kuja azingolesa kubala kuja silibwerera mbuyo pokhapokha muyambeke mwasitha pH ya munthu uja munjira nena kuti sugar uja mwambaso kuntani kumuyendetsa bwino thupi la munthu uja mukatero ndiye muzaona kuti bala lija lizamba kubola. So apo kuna ma classical signs kuti ludzu losatha kupoza kosatha maso kumanga kudya kwambiri kumosa mafuta Roda bwana munthu akudya choncho bwanji. Kudya mafuta. Kukoza kwambiri komwina anthu ena atha amadabwa lizokhala bwanji kukoza kwambiri. Nthawi zambiri kuna sugar achuluka kwambiri muimpyo muchi. Mapeza kuti machosano sugar kuzera makidneys kona munthu ukakusa umakhala pali sugar. So ndithu zina kuti weight imangokhala kutsika sinanga thupi lisili kutenga glucose imamba kuphwanya no ma muscles kuti ikhale ngati kupeza chani chakudya. Right, so zinazo mazifurukoza kale topitiriza. Yes. Right, so zotsatira pamakhala zotsatira kapena kuti ma consequences a matenda a sugar diabetes mellitus amene chimakhala chikhumudwitso kwambiri mwanjira ina umachita ngati kuti wadzala mtengo wapozi koma zipatso zake zimene udzakolola zosiyapo ziso konse mwina ndizinyumwa zimene chimakhala chikhumudwitso kwambiri se pali vuto lakusaona limathanso kubwera chifukwa cha matenda a sugar. Imakhala kuti misempha ina imene imatenga kaonedwe ka munthu kuchoka ku bongo kupititsa diso imakhala kuti yaonongeka ma renal failure amati pali sempha umene umachoka diso kumapita ku bongo umakhala zonena kuti waonongeka. So chinthu china ndi zimene zimapangisa zoti munthu akakhala ndi bala lizivuta kupola nthawi zinosa kupola kumene ena amachira ina samachira right. So zotsatira zake umakhala kadulidwa mwendo makamaka mapazi kapena miyendo imene ena so amakhala ndi vuto lakuonongeka kwa misempha. Izi ndi mwa zotsatira zosakhala bwino za matenda a sugar komanso tisayiwale kufa kuti ena ndithu amapezeka zonena kuti amamwalira nawo matenda ndikukambapa zikuti maika mayi ena amenenso anapezeka zonena kuti kwa iwo zotsatira zimene zinagwera ndi kuola kwa mwendo. Anafika kunena kuti no chifukwa chosadziwa anathamangira nawo kwa sing'anga kapanga admit kwa sing'anga ndiye sing'anga uja ataona kuti akulephera bali ja lukuola linayamba kumatuluka mphutsi mwina 15 live. So aracho sakubwera nawo pakhomo chifukwa cha zikhulupiriro zina ndi zina kuti mwina balo lolodzedwa komanso chifukwa cha zikhulupiriro zina kuti kuchipatala sanathandize bwino kuti poyamba anakhalitsa pa line nthawi yayitali ndi anaona kuti sazapita koso so amangokhala nyumba kufika na amwalira dzana timayika dzulo pa 14 Jan October ya 2024. So zotsatira zosakhala bwino za matenda a sugar ndizimene. Okay. Tawazo kwambiri. So zakito acidosis pali zinthu zina sitingathe kufotokoza kale panopa tikuyenera kuti tikamakamba mwina normal sugar level tikuyenera kuti mwina tingozidumpha kaye pokhapokha tikanakhala kuti mwina tuchita so ndi gulu lina la anthu ndi zinthu zina zakuya tikanama zifotokoza. Tikamakamba za glycemia kapena kuti sugar level timayiyeza nthawi yake. So sugar imatha kuyezedwa
malingana ndi nthawi chifukwa pali nthawi zina malingana ndi zochitika za nyengo imene yatizungulira kapena kuti zakudya ndi zakumwa zimene tali imatha kungokwerapo ndiye akakweza munthu kukayiona kuti shuga yakwera khoza kuyamba kuyika treatment pamene shuga sina inangokwera pa nthawi yokhayo chifukwa cha environment yake so pamakhala nthawi zimene shuga ija imatha kwezedwera ngati amakamba za fasting blood glucose test kuti amakuza munthu wake kuti mwina ukasale kudya ndi amadzakweza mmamawa mwina imeneyo imakhala yabwino kwambiri chifukwa umakhala kuti sunaponyekena kayi kamene kakhoza kangopanga spike kungopanga spike nyajeni ya sugar glucose chokuti akwere mwakanthawi kochepa kenaka nkubwereranso chifukwa cha kanthu kaja so imakhala yabwino kwambiri inaso imakhala yonena kuti amakweza ngati tingaliza ngati kuti mwina mwapo ndi apo timane kuti random blood glucose test izi sizimadaliranso kunena kuti munthu usale zimangotengera kuti akuyeza munthu kangati ndi akakuyeza paja amatha kukhala kuti chikhazi kuti ngati tamuyeza tsiku lakuti tsupatsupa ngati kupezekabe ndi kuti chikhanzikiso chonena kuti munthu uja ali ndi matenda a shuga ndichovomerezeka ndithu. Alright. Choyambisa shuga. Yeah, so timakonda kubwereza kuti palibe vuto limene limangodza popanda choyambitsa. Choyambirira ndi yonena kuti malingana ndi buku la miyambo 26 verse 2 amanena kuti palibe vuto limene limangodza popanda choyambitsa. Tikawerenganso buku lina limene lilofunikira kwambiri nkhani ya zathanzi timanena kuti how to live. Buku limene linayimberedwa ndi chemwali ena timatchula kuti Sister White anafotokoza kunena kuti matenda samangobwera popanda choyambitsa. Njira imakhala kuti achita kukonzedwa ndipo matenda wayitanidwa pakuchita chocho makamaka pakusalabadira malamulo achilengedwe ndi pamene matenda amabwera m'thupi la munthu. Pali zinthu zina zimene zimayambitsa kapena kuti kukuza matenda a shuga. Pali kuyambitsa ndiye pali kukuza matenda a shuga. Ndiye pali kunene choyambirira chinthu china ndi kunene pakwambiri. Kunene pakwambiri. Skero ya munthu si kutana zoti mukhaneneka kapena komati ize BMI yake body mass index. Ndiye timadziwa zoti munthu sananenepe mokhala bwino chinthu choyambirira. Chinthu china ndiye ndikonda kudya za mafuta mafats. Tikamafotokoza za awa mafats kwambiri timakhala tukamba za mwina tikaphwanya machizimu mafuta zimene zimakupezeka mu nyama zimafuta ngati zimene zija zoti zimaundana ndi zimene zimakhala zoti zimapereka chiopsezo thanzi la munthu kuti munthu uja akhoza kudwala matenda a shuga. Nyama nkhani zake ndi zokhazokhazo komanso kudya zakudya zophikidwa pafupipafupi kumathanso kuyesa chonena kuti munthu atha kudwala matenda a shuga. Munjira yonena kuti zakudya zophika zimakhala zonena kuti zinthu zofunikira zambiri zachokamo chifukwa cha motochi umapanga denature ma minerals komanso ma enzymes. Ndiye thupi la munthu limakhala zoti pang'ono ndi pang'ono likulephera kuti lizimangika komanso lizilimbana ndi matenda. Chimodzimodzinso matenda mankhwala amene amalimbana ndi tizilombo mabacteria. Mankhwala amenewo ma antibiotics amathanso kupangisa matenda a shuga. Pali mowa umathanso kupangisa matenda a shuga. Pali mankhwala a mitundu ina amene titazafotokoza tsiku lina list yake amathanso kupangisa matenda a shuga. Amayi ena amatha kukhala ndi matenda a shuga chifukwa choti ndoyembekezera chabe. So kuyembekezera mwa amayi ena osati onse kumathanso kupangisa matenda a shuga. Kusapanga masewero olimbisa thupi
kumabwerekesa chiofookeretsa chakayendedwe ka magazi mthupi la munthu kotero kunena kuti kupatsirana kwa shuga ndi minyewa kutokhala kovutirapo chifukwa magazi aja sakuyenda bwino sikumapanga ma exercise komanso nthawi zina umakhala zonena kuti ngati sikupanga ma exercise ndiye kuti mafuta samaotcheka mokwanira kuti mapeto ake amakhala kumaundana minyewa akaundana paja amathanso kupanga shuga. Ma viruses amatha kuononga kachiwawa kaja timanena kuti kachidyabusa. So kachidyabusa kaja kakakhala zonena kuti kaonongeka so amatha kukhala ndi matenda a shuga. Tikupangabe kafukufuku kuti tione kuti kodi chikumachitika ndi chani. Mwina anzathu ena atha kufotokozapo kuti anthu ambiri amene akupezeka ndi kachirombo ka HIV and AIDS akumapezeka zonena kuti akumakhalanso nthawi ina ndi vuto limeneli la matenda a shuga. So tiunikirapo bwinobwino tikamaliza kafukufuku amene kuti kodi matenda a AIDS ndi matenda a shuga zikumapatsirana bwanji kuti zikabweretse chiwonongeko kuthupi la munthu. Mwina mwafotokozesa kuti munthu akakhala nthawi zamayembekezera azimayi amathaula shuga akakhala kuti unapaga deliver imapitirirabe shuga nthawi zambiri simapitirira chifukwa imakhala kusintha kwa michere ya thupi la munthu ndi kumene kumapangisa zonena kuti azikhala ndi matenda a shuga. Ndi michere iji akabereka imayamba nokuzikonza yokha ndi vuto limene limatha kutha ndithu pamene walandira mphaso kazi. Timangopangira kuti ena atha amachita mantha kuti ayambaso shuga. Right, so tukamba za zakudya timafuna tionese kuti zimene zikuyambisa shuga ndi ziti. So mdadada wa zakudya timapezapo zakumwa ngati Coca-Cola, pali zakudya ngati chocolates, zakumwa ngati coffee. Zimene zimakhalanso zoti zimapereka chiopsezo kuthanzi la munthu, thupi la munthu kuti munthu akhoza kudwala matenda amene a shuga. Komanso zakumwa zozizisa kukhosi zimathanso kupereka chiopsezo thupi la munthu. Kwa ena ndithu zimakathera kumapenate kuti munthu amatha kupezeka ndi vuto limeneli la matenda a shuga. Ngati zakumwa tikuzionetsa apazi ndi mujamakhala shuga muti shuga woti osokonekera uchi. So lakini asipatane kuti ndi shuga wa mtundu wina ndi shuga wa mtundu wina amene no amathoka ono gathupi la munthu mwanjira yokuza mulingo wa shuga amene amakhala kuti ali mthupi kale. Pakati apo panachitika kafukufuku chifukwa chokonda kutonza kapena kuti kuloza chala kwambiri za shuga paika kuti ndi amene amapangisa matenda a shuga. Komano akatswiri za science anatengapo anthu okwanira 10 ndikumapasa shuga daily. Ndikutenga anthuso ena 10 ndikumapasa za mafuta achenimanena mafali sikunali lonse. Pamapeto pake anapeza kuti anthu amene adwadwala matenda a shuga si awo amadya shuga daily koma awo amadya za mafuta sikunali lonse. So chiopsezo kwambiri chili kwa zinthu zizi za mafuta pamene zinazi za shuga zimakangopereka mphamvu kapena kuti kuonjezera kali mulingo wa glucose amene amapezeka muthupi munjeti. Nenezi mafuta zizungamata masero zukafumata masero zakathekulowa ndi chikambisa type 2 diabetes. Tifotokoze motero. So palinso zakudya zina zakudya zina zakudya zoti ngati ufa woyera, bread woyera, mpunga woyera, shuga uja woyera ndi zakudya zimene zimakhala kuti chomanga thupi komanso choziza nthenda chinatanimo chinachosedwamo. Mapeto ake zimabweretsa chifoko kuthupi la munthu komanso zimakhalanso ndi ngati mbali na shuga ochuluka kwambiri amene alipo kale wina m'magazi muja ndi makhalanso kuti mukaonjezera kwambiri. So kunali kwabwino mwina kuti kumachepesako zakudya zankaka zochokera ku nkaka achina cheese, butter, zingati
mazira zimene zimabweretsa sugar bwanji. Zimenezi zimakhaso choyambirira ndi makamaka mafuta ochuluka kwambiri. Ndi mafuta omwewa amene mengatukuonesera zimafuta zowundana kuti zimakamata ma receptor cells aje azikanika kutsekula angakhala atakhala kuti insulin uje alipo mthupi la munthu. M'mapeto ake pamachitika matenda amenewa, matenda a sugar. Komanso chinanso ndi nkhani ya casein munamusana kulire mukaka mmakhala milk protein ake casein or after the digestion samatha kuphwanyika bwinobwino ndi thupi limaona rawi ndi ndani ndi matusi ma antibodies omafuna utani waphwanya ngati kuti nthenda ndi ma antibodies amene amapanga attack casein ndi omwenso amakapanga attack kapamba uchi mati chijabuse machifokesa. So in that way ofuzana tuno even zimayo yamwisa alipeza tuno akamamwisa mwana ake kuti atizimpasa so ma antibodies amene atakaonongeso kakamba ndani omwana uja. So iyo ni njira ina amene ma dairy products amatha kuwonongaso yani akakamba ya munthu. Alright, towoza. So mwina izi zitikungofulukuza tikamakamba za ma toxic carbonic acid amachita mutani makamaka ma refined starch ni ma sugars. Okay. Kunthawi inoyi mwina tisakambe kwambiri za ma toxic carbonic acid mthupi la munthu mwina zikhoza kuti tengerapo nthawi. Komano pamakhala ma acid ononga kwambiri amene amatha kupezeka mwina mitundu ina ya sugar kapena zakumwa zina amene amakabweretsa chifokwe kwa thupi la munthu mwanjira yonena kuti amakapangisa kuti thupi la munthu lizikanika kutenga michere yofunikira thupi la munthu kumagwisa ntchito kapena kuti amakapereka chifoko ku misempha ya munthu kapena apo amakaperekanso chifoko ku chitetezo cha thupi la munthu. Moteromo munthu amatha kukhala pa chiopsezo chodwala matenda achani matenda a sugar. Pali zinthu zina zimenenso zimatha kubweretsa matenda amene wa sugar ngati kudya kwambiri. Kudya kwambiri kumaoneka ngati kuti kulibe vuto koma kumabweretsa matenda ochuluka kwambiri. Nthawi zinaso angakhale matenda high blood pressure amatha kupangika fayide munthu kumadya kwambiri. Baking soda uja si chakudya choti anthu tizidya chifanena kuti nayenso amakakhala ngati tchinga la thupi la munthu kuti limakanika kuti lizitenga ma minerals kapena kuti zakudya zofunikira za thupi kumalowetsa thupi tizikhala lomangika. Komanso amakabweretsa chifoko kwa kachiwalo kaja kamakhala kawiki kofoka kwambiri pamene tikugwiritsa ntchito chani baking soda. So kuti tipewe matenda amene wa sugar tikuyenera kuti tikhale nthawi yake pa zifukwa zake zokwanira zomagwiritsa ntchito soda kapena kunena kuti nthawi imene tini matenda amenewa tikuyenera kuti tisagwiritse ntchito chani kuti soda kuti chifukwa amakaononga kachiwalo kaja komanso amakakhala ngati tchinga kwa zakudya zina zamagulu kunena kuti zisathe kulowa chani m'magazi minyewa zitatha kulowa m'magazi. Kusala kudya kuti si bwino kuti amene ndi sugar zisala. Ndifaya. Okay. Pali zinthu ziwiri pamakhala maganizo onena kuti munthu amene ali ndi matenda amene osakuyenera kuti azisala kudya chifukwa onena kuti ndi munthu onena kuti amakhala kuti akusowa ndi mphamvu ndi gazi. Timakamba zoti kusowa ndi mphamvu ndiye mukamuyika munthu uja kunena kuti asale ndiye kuti akhala ofoka kwambiri. Koma munthu uja atha kusala munjira yonena kuti akutenga zakudya zina ngati ma juices. Kwa kusala kulipo kwa mitundu iwiri. So atakhala zonena kuti akutenga ma juices makamaka ma vegetable juices munthu amene atha kusala bwino. Okay. Right, atokoza. So izikhala ngati azifotokoza kale. Yes. Ndiziso zama twins kuti wina izada ndi diabetes wina alibe.
So right, so muntu wadwala tichite naye motani treatment. Muntu akadwala malingana ndi uphungu wathu umene tinapasidwa kuchokera mwa mzimu wachilero Ministry of Healing book remaining page 44 timamba kufotokoza kunena kuti chinthu chofunikira kwambiri munthu akadwala ndiye kuzindikira kuti ndadwala chani. Munthu umafunika kuti upange setting the course. Ndadwala matenda anji wayo ndipo ndadwala chandidwalisa ndi chani 2. Ukatero pachi umanena kunena kuti uchipewe chinthu chichi usinthe. Tezenga kuti ngati makamba zazi mafuta zichi kuti uchire sugar ndiye kuti usiye kudya pafupi zazi mafuta zichi ngati zinthu zogaya ndeto achina brown flour achina brown rice achina gaiwa instead of kumadya zonena kuti deya udya wasemphanyisidwa ndi chapakati chichi pachifukwa chonena kuti mudeya muje ndi mmene makhala zakudya zamagulu mwachitsanzo ngati fiber. Of course fiber si chakudya chamagulu komano makhala fiber amene akufunikira kwambiri komanso makhala vitamin A. Pamene mukantima kachimanga kamene timataya kuti mmene mapezeka ma proteins zakudya zamagulu zimene zimathandiza kuti thupi zimangika komanso lizilimbana ndi chani lizilimbana ndi matenda. So ukuyenera kuti uzindikire kuti izi ndi zimene zandipangisa kuti ndizidwala ndizisiya. Ma soft drinks ndi amene amapangisa kundipangisa kuti ndizidwala ukuyenera kuti uzitani uzisiya. Foka pandapo ndiye kuti suchita ndichifake uzingoma mankhwala mankhwala aja even mahebos osaona kusiya ukhoza kumama mahebu osasintha pang'ono fanena kuti choyambisacho chikanalipo nde kuti uchire matenda munthu ngati akuyenera kuti uchoseka choyambisacho ukachosa choyambisachi kena kano uzilimbana ndi zotsatira za vuto licha choyambisa chichitacho koma ukamangola yalimbana ndi zotsatira za vuto licha choyambisa palibe chomwe kupanga ukumwabye mikaka palibe chomwe kupanga. Yes. So nditu athokoza amenepo. So mzimu mafotokoza kuti treatment yake nditi yamba pamukashi. Nkhani ya matenda a sugar ni matenda ena aliyonso okhanzikika. Palibe kuchira kukha munthuwe utabweresa moyo wako kukonzanso utapanga reformation. So ngati ungakhale kotheka uphungu umene uli olondola wabwino ukuyenera kuti munthuwe ungokhala vegetarian uzidya zakudya ndithu zomera zokhazokha maso usati zomera chabe koma zikhala za whole wheat za brown achina brown flour ndeti brown wheat zosachosagaiwa zikhala za mphumphu ndithu ma whole grains. So ukapanga chonchija pachi ndiye kuti uli ndi phazi loyambirira step yoyambirira ya machiritso kapena kuti step yachiwiri ya machiritso yoyambirira timafotokoza kuti ndikupewa zoyambisa matenda kenaka uyambe kuyika mthupi mwako zakudya zolondola utasiya zakudya zoyipa zija uzika zakudya zolondola zimene zitazikamanga thupi komanso kumenyana ndi matenda achi. Ngati mungakhale kotheka kuonesesa zonena kuti uchulukiseso pa zakudya zako ma vegetables ngati masalads foti masalads aja ali ndi kuthekera kotsuka thupi ali ndi kuthekera kolimbisa thupi komanso ali ndi kuthekera kolimbisa thupi. So masalads ake kwenikweni akuyenera kuna kuti azikhala kabichi ofira amene amakhala ndi ma antioxidants ochuluka kwambiri komanso masamba ngati cauliflower pali masamba ngati timanena kuti terere nkhaka pali anyeziso ndi wabwino komanso ndinachita chidi ndi ujeni ndi terere ni nkhaka paliso amati zitheba zinthu zitatuzi makamba za chromium ambiri amapezeka mu tererero amapezekanso mu nkhaka amapezekanso mu zitheba. So zinthu zimenezi ngati tikuphika zitheba zathu tisazipange overcook zioneka beka green kaja nkhaka ndeti mangodya right. Tererero utakuliphika lisakapake kwambiri kapena kulivika mazi momamala mamwene soma terere zimathandiza ndithu. Yes. So
zimene tikufotokozazi ndi fundo imene tikuyitapira mu buku lochedwa kunena kuti Natural Medicine page 99 limene analemba timanena kuti Dr. Hoover. So sizoti tungozikamba za mutu koma ndizonena kuti zinakambidwaponso ndi madokotala akuluakulu amene achita ndi nthenda ngati zimenezizi kwa nthawi yayitali. Chimodzimodzinso Dr. Jethro Close amene analemba buku limene timanena kuti Back to Eden, ndi buku limene mutafuna tikhoza mabuku onsewa tikhoza kugayirani amene mukuonera kanema amene mukutimvera alipo ma soft copy okhawo. Komanso amene mungafune kugula ma hard copies takugulisani tili nawo pa mitengo yochipa chabwino. So tikamachita ndi matenda ena aliwonse timaonesesa zonena kuti tionesese zokweza chitetezo cha thupi la munthu. Chimenecho ndicho chofunikira kwambiri kunena kuti chitetezo cha thupi la munthu chikakhala chokwera ndiye kuti so kuchita kwa munthu kumakhala kosavuta. Makamaka tikamachita ndi matendawa a shuga timvesesani apa kunena kuti kumbali ina chifukwa chochepa chitetezo cha thupi la munthu ndi chifukwa chake ma germs amapezerapo sodanga lovunditsa kwambiri bala chifukwa choti so acid uja timafotokoza uja amene amakakhala kuti wapangisa bala la shuga uja amakapangisa zonena kuti acid yemweyo azifoketsa chitetezo cha thupi la munthu. So pamene tikukweza chitetezo cha thupi la munthu zitithandizanso zonena kuti zotsatira za matenda a shuga ngati bala la shuga lija likapole chifukwa kuti mkatimo chitetezoso timakhala zonena kuti tachikweza. So munthu amene wafika size yopanga bala la shuga sungangompasa mankhwala a shuga okha ukuyeneranso kuti uzimpasa juices mankhwala onena kuti azikalimbana ndi mabacteria mthupi mwake ndingonena kuti ma germs zimenezizo zimapereka chiyembekezo chodala kwambiri, chiyembekezo chabwino kwa munthu amene akulimbana ndi matenda amenewa a shuga. So tikukamba za ma enemas tikukamba za fluid and bowel movement pezi zofunikira kwambiri bwanji. Matenda ambiri amabwera chifukwa chonena kuti munthu sakupita ku nyumba yachifumu mokwanira toilet. Timafotokoza kunena kuti thumbo lako musiriji ndi mpando wa matenda, is the seat of infection kapena kuti ndi kholo la matenda, the mother of diseases. Matenda ambiri amayambira ku thumbo lako musiri chifukwa chonena kuti zinthu zoyipa sizikutuluka bwino ndiye zimalenga zipheje zimathaso kulowa chani m'magazi mmene zimatha kukaononga thupi lonse kuyambira kumutu angakhale kumiyendo kumene kapena zimatha kulenga matenda ena osiyanasiyana, zithaso kulenga matenda a shuga chifukwa cha ziphe ngati zimenezi. Nkhani yake ndiyonena kuti vuto lili kuti munthu sakupita ku toilet mokwanira ndi mkati mwa thupi la munthu mupangika ziphe ndiye sizitheka kuti munthu uja achire monga peti manenera kunena kuti the cure is in the course kapena kuti machiriso amakhala mu choyambisa ndiye tichonse choyambisa chija munthu ambe kumapita ku toilet muno bwino mmene wadyera katatu pa tsiku mamawa masana madzulo zikavutitsa kawiri koma ngati akupita kamodzi ndiye kuti munthu akudzimbidwa muzipangika timati auto intoxication azikhani mathokoze zochuluka amene azilowaso muchani mu system ya thupi la munthu ndikumaka muno. So tionesese zonena kuti matenda okhanzikika pamene tikuchita nawo tionesese zoti munthu uja bowel movement yake ikuyenda bwinobwino, timpange cleanse the colon, tizaona kuti zotsatira zolimbana ndi matenda okhanzikika zizakhala zabwino kwambiri, sitizamenya nkhondo osawiri. Okay, thokoza kwambiri. I think tikhala ngobwereza mfundo mwemweyo mwina anthu tikukamba za nkaka of course tuna zina azisiye ndi kupereka ma replacement ake kwa munthu amene wasiya nkaka kamamwe chani atha kumapanga nkaka wa soya umene umakhala upanda vuto nene alilonse. So ngati munthu akusiya kudya shuga chifukwa shuga nkaka wa soya akugula mu show kapena apanga ipi nkaka wa soya ndiye kuti munthu akuyenera kuti akagule soya uja kenaka asipanga ika fali pali wina wake ene sili kutchula dzine koma pali wina yake akumapanga uli ndi zima numbers zambiri so tizakambasa za numbers zisogolo so zimenezo ndi bwino kungogula soya kupanga weka ndi gulu la zinthu zimene zimapangitsa kuti chinthucho chisaonongeke ndi gulu la zinthu zimene zimakhaso zoti mbali ya sugar. So
uthoka gula mkaka wa soya komanso muli sugar uja kapena kuti muli zinthuso zoononga ma chemicals amene pa Chingerezi amachitwa kuti ma preservatives. So mkaka wa soya ndithu tipange tokha. So tizalonga ma videos ena amene tizaonese mene munthu akapange mkaka wa soya. Yes. Alright. Tikambeza raw juice therapy. Kuti kwa munthu amene ndi sugar tikufuna ndino tikhenga titamuthandiza type 2. Actually mwina tisana for type 2 diabetes is reversible. Titautana nayo kuti no yatheratu. Ndiyotheka ibwezeres. Type 1. Type 1 is makamaka ndi raw juice therapy. Raw juice therapy. Mukukhoza kungoona kuna kuti okay. Medi maphunsa za matenda high blood pressure. Yes. Timafotokoza kuti timayenera tikhale ndi anthu mukamamenya nkhondo simakhala ndi chida chimodzi chomwe kungoti mahebu. Mahebu ndi kumapeto kuti mwathana nazo. Asilikali aja amakhala ndi mifuti, amakhala ndi mipeni, amakhala ndi mabomba amitundu. Zomenyera ngo amakhala ndi mpweya opsa kwambiri oti atha kungoponya anthu kumamwalira fa cha mpweya uja kuthana ndi adani awo. So chimodzi matenda si tinganene kuti tingagonjese pakungomenya nkhondo imene ndi mahebu okha imene amene amaonera komanso tikhoza kungogwisa ntchito zakudya ndikumenya nkhondo ndikuwina. So type 1 and type 2 tikhoza kungonikira kunena kuti okay chimene chikusowekera pa type 1 ndi chani tichipeze zakudya. So 1 ndiye kuti chichakusa chichaonongeka ndi 2 munthu chakusowa insulin ndiye tipeze mahebu onena kuti azikapanga repair azikakonza chichakusa chichi ndiye tipezenso tisakanize ndi mahebu onena kuti azikagwira ngati insulin mthupi la munthu. Tikazisakaniza zone ngati ndiye kuti tikusankhano zakudya tili pa zakudya tikusankha zakudya tisankhe masamba amene achi tizimpangira munthu uja ndiye kuti azikabwenzeresa zinthu zimake munthu ndikukhala bwino chimodzi type 2. Type 2 ija tikuyang'anira kuti munthu chimene chikusowa ndi chani chavuta ndi chani ndiye tikuyikapo chimene chikusowekera mthupi la munthu chikomano kumbali ya chani ya zakudya zokha munjira ya majuisi oti sitinaphike oti swazakaso oti akhalisa mu fridge nthawi yayitali ayi kapena kuti takagula ku store ayi oti tapanga tokha. Last time tinafotokoza na pamene tupanga juice wapo timatenga masamba kapena fruits tupanga tisinja ndikufinye ngati tikusinja ndi timatherapo kamazi pang'ono ndikufinye ndikumapompo pasaduse 5 minutes koma ngati kuliza juice maker athu iti pasaduse 5 minutes koma ngati tifuna tisunge titseka mbotolo kuno kuika fridge pasaduse 2-3 days koma munafotokoza kuti palese mahebu ena amene titha kuyika kuti zikhalebe nthawi yino zinthu zikhalise ndi funzo imene tizatifotokoza tikamaza panga nkhani ya herbal preparation and preservation. So juicing therapy, right? Kwa anthu amene ali ndi sugar chimene chofunika kwambiri ndi chromium amene tili timichere timene pambali pa insulin. Yes, timichere timene timakathandiza yani kakamba uja kuti apange khale wathanzo masazipanga suyani china chimene chofunika ndi vitamin U anthu ambiri matikabi chimwebe kanthu tikakhala kuti ngati nthawi imene tapita kulilongwe napeza kuti no kanayi koyamba kuti no munthu nthawi imeneyo kuti no ukafika pa chips mupeza kuti no paliso chani kabi salad numa nthawi zambuyo salad ya matani amagulisa ne nthawi imene tali nyamata anzanga mata zimene zibe chani mulibe kanthu mukabichi koma muli vitamin U mukabichi. Actually vitamin U ndi amene amakathandiza thupi ligambe kutani kuzichiyisa. Ndi vitamin amene it's very crucial kuti munthu akathola kuchira of which munthu amene ali sugar amavuta kuti achire akazichira ndi zina zotero. China chimene chofunika ni chlorophyll. Dokotala wena wake anatenga mati chanishi muna musanapitire anatenga mati chanishi anatenga magoso ndikudula sempake ndikutaya magazi over 90%. Nthawi ndikutenga yani chlorophyll anapanga juice ya masamba ndikumupasa mbewa ija ndikuisiya mama atakayesa anapeza kuti magazi ake ali 100%. Chimasiyana nje kuti tikamaona magazi ali ndi ma red blood cells. Ma red blood cells achi amapangidwa ndi hemoglobin. Ka hemoglobin pakati pake pali yani pali iron. Pamene tikapita ku masamba chimene pangisa masamba kale green ndi macroloplast. Macroloplast mliza green za chlorophyll. Ndi chlorophyll
amangosiyana kuti no amakhandi magnesium pakati. So ukatenga juice wa green kumumu thupi limakangochesa magnesium ndipo chani iron ndipo zikapanga ka hemoglobin imene imatha kapanga magazi ena. So moyo wa chinyamoli mchani magazi. So ngati ukupanga replenish magazi ndikuti no one ukubwesa yani moyo wina. So pali ka juice akaka kamene munthu amatha kupanga timati Dr. Bernard Jensen, yeah? Yes. So amene anapanga zimenezo. So apa pakali ya juice kamene timakapanga timati alkaline juice imene imathandiza kupanga boost ndithu kuti thupi choke kwa acidic ibwere kuti alkaline. So mmatenga cabbage watunthu wa half, onions zozazanja, garlic wa fresh zozazanja, ginger wozazanja. Mukazipanga zimenezo ngati mu juice maker ungopanga juice ndikumwa, right? So ndithu pali pambali pamene palinso nyani pali njira ine imene mutha apanga mutenga ndete cabbage imene tafotokozera muja muzidula cabbage wozaza watunthu half, onions, garlic, ginger zozazanja zisinja ndikuwirisa madzi akabwata kwambiri ndikuzirani ndikudziyikamo. Kenako zimalowererana kenako mazasefa ndi madzi amene mwa 300 ml 3 times a day, right? Ngati munthu anatopa miyendo kapena kuti amakhala ngati ona kuti no maso ake anasiya kuona ifati sugar washuka kwambiri akamwa ma juice imene imakhala ngati sugar ije kutani ikubwerera, right? So izi ndi ma juice amene munthu atha kupanga. Koma pambali pa zimenezo pa juicing therapy, right? Pali zinthu zingapo zimene tokufunika titha kugwiritsa ntchito. Pali apples wa green, palinso mbali nayo pali zitheba, pali therere, palinso chani nkhake zimene zikutipasa nyemba za green ndikamba za zithebe, therere ndi nkhaka zimene zikutipasa chani chromium. Chromium njali mankamba uja pamene ma apples a green ndi makaroti pang'ono zimene zikutipasa at least ka sugar sina munthu tikufuna kuti asale chakudya kwa masiku 5 kapena 3 asaudya chinenso mangu mwaja ma juice ndamazafunika ka glucose pang'ono, so timazampasa glucose ochokera ku apples a green kapena makaroti, right? Vitamin U atha kumpeza ndeti ku cabbage, masamba cabbage kapena kuchinense cha green. Koma timasankha cabbage da ifati cabbage so ndi cruciferous vegetable ali mu family jamula china broccoli ku cabbage yo china chanoli cauliflower ali ndi ma sulfur compounds amene akalantu kama akajoza ma toxins, so that's why tukamba za cabbage, right? So ndithu vitamin U atipasa cabbage, atipasa so vitamin U, atipasa so chlorophyll. So zizo glucose kaloti ndi tingonena kuti banja la ma root vegetables, ma vegetables amene amakhala pansi ngati carrot komanso beetroot amakhala ndi sugar ochuluka kwambiri, so amafunika kuti ukamagwisa ntchito wagwise koma usamagwisa ntchito mobwereza kwambiri chifukwa akhoza kubweresako sugar yoshuta kwambiri mavuto. Alright, so ndithu iyo ndi plan imene tinkapanga kuti nokambera 6 koloko inali ya 2 hours 6 koloko, 8 koloko, 10 koloko, 12, 2, 4 kenako yani kenako 6. So izo zimene zimakhisida ntchite kuti kutenga spinach ocheka chikosa manja 4 ndotenga celery tunaona mu video ya jana ya BB ndi apples zimozi wa green ndi nkhaka imozi uzipanga juice yako yamba. 8 koloko uzapanga nkhaka imozi ndi mumozi apples zimozi wa green uzipanga juice mpasi. 10 koloko uzatenga masereri mutatu nkhaka imozi apples imozi ndi uzipanga juice mpasi. So tikuyenda nazo zinthuzo, right? So izi zimene zingathe kuthandiza angakhale kuti ujenirani ikhale ngati yasika. Tikapita pa tsiku la namba 2 tikupita no zanja ma 4 handfuls ya spinach, tikuyika carrot imozi wankulu ndi tikutenga so apples wa green imozi ndi celery mwiri tizipanga juice imene zikupasa munthu ja 6 koloko. Tikapita 8 koloko tenga ma spinach ozaza manja mwiri, green pepper mozi ndi ma celery awiri ndi beetroot 1 tundu zipanga juice kumpasa. 10 koloko tenga no sweet potato ndati ya
balade ija yaikulu ndipanga juice iringa apples imodzi ya green, celery mwiri, cinnamon ka teaspoon amenepo ndi ginger 1 inch uzipanga juice kumpasa. 12 koloko tinga tikupitiriza ndi program yathu. So izo zimene tithaona tuno at each 2 hour interval tikupasa munthu ma juice ena tikapita mpaka 30 day. So anthu atha kuona kuti no zimene tikupasa ndi yani. Kumene nkhani yako ndikuona kuti no each and every 2 hours tikupasa munthu yani china chake, right? So izizi zimathandiza sokutati kusisa sugar. Kwa munthu amene ananati okay zinthu zina zimene ndilibe chimene chingafunika kwambiri ndi izizi ma sources of chromium, zitheba, terere, nkhaka, ndero kungogulaso zinthu zili mu family ya cabbage. Ndoti 1 hour ndoti kwambira 6 8 12 2 4 ndi yani ndi 6 ndoti zimpasa ndoti either cabbage kuzasintha cauliflower kena ku broccoli kena kuno cabbage choncho ndikuti maola enawo ndoti ikamono nkhaka. Ndoti 7 kuikapo nkhaka ikamati 9 koloko uthezekapo terere ndeti kamati chama 11 uyeyapo zitheba choncho ndoti upanga tono ziziyenda each and every hour mpaka madzulo. So zinthu ziwirizo ndeti ukamba sources of chromium uikapo ndeti sources of vitamin U. Ndeti for 3 days ndeti munthu saudya chinayi chonse which is cooked. Komano atakhala no munthu sugar inampanga kwambiri ndeti madzulo ngati kumasula atha kungodya even kapeyala. Bora isakhale chinthu chophika peyala lija can help kuti ikwezebe ka sugar level kake kuti pasakhale kusika kwambiri. So izizi ndi zimene zimathandiza kwambiri. So ma juices wa first day each and every hour interval mpasa 200 ml. Ndeti malake each and every juice ukhala 250 ml. Third day juice ukhala 300 ml. Ndeti each and every day ukonjezera kamungu kanyani ka 50 kuma pita choncho. So umu ndimene tingapangire. So paliso ndithu kaphala kena kamene angapange kamene timati healthy porridge. Ndetati ratio yake ndi ndeti chimanga 3 kg. Millet pachacho ndi yani mawere a 1 kg, right? Ndeta atenga nyemba zofira ndozikazinga 1 kg. Atenga chitowe sisemi 1 kg kuzikazingaso. Soya 1 kg azikazingaso. Nthanga za maungu half kg azikazinga. Ndalisekana zonsezi mukazigaisa kuyani kuchigayo. So zimene zimathandiza so ngakhale so yani kalamba uja. So kundika healthy phala kemene munthu athautani athakupanga thandizikireka kweli. Yeah. Okay. So apotokona zithuzi za mandimu, periwinkle ndi nyenje za chimanga zimene zingathandize bwanji sugar. Okay. Apa tubwera nokundime umaliza ma herbs kuti tima herbs amene amathandiza matenda a sugar alipo siyana kuyambira ndi kadwa tukaonesa kapepuko ndikadwa kamene kamathandiza matenda a sugar kwambiri maka sugar yachiwiri yoti kumakwera kamaitsitsa chimodzi nyenje za chimanga zimathandiza so matenda a sugar. Chithunzi tuchionetsa pachi ndi nkhuyu masamba ake amene amathandiza kukweza sugar ngati ikumakhala yotsika. So kwa anthu amene ali ndi sugar yotsika yomadzibaya je akhoza kumagwiritsa ntchito chomera chimenechi. Athanso kumagwiritsa ntchito maluwa magagade akhoza kumagwiritsa ntchito china cha kwambiri ndichiche komano in like emergency case ngati kuli emergency ndoti masamba apijesa amathawigira masamba so apijesa. Koma mwina ningofuna za fig tree masamba ankuyo zimene apanga tapolola masamba ankuyo ali anthete paja mahebu timanga masamba anthete ndeti atani tiawumisa panthuze likawumisa chasinya ndikusefa masamba ankuyo awandetete 4 tablespoons mwathira kumaza 1 liter ndikubwatisa. Ndoti munthu amene ndi sugar azimwa ndeti 30 minutes asanaje koma akamwa ndoti afunika aje yeti chifana tuno akamwa sugar ikhala ikutani ikutsike ningati sadya mutu amba kupweteka chani yeti azaona zizindikiro zomwe munthu wa sugar amava akakhala sugar yake kutani
ikutsika. So paliso kena kamene angathe kugwiritsa ntchito pambali poti agwiritsa ntchito mkuwa, athe kugwiritsa ntchito so mandimawo kuti matenga 5 mama ina aliwonse ndeti ndi mkuwayo. Actually mikuyu kuitenga for 3 months mokhulupirika ndikupanga so diet adjustment ili kaitola vegetarian ndere dere mama manega mandimu 5 juice mandimu 5 ndi kumapanga decoction kumene tikuwirisa masambawo powder wake ndi 1 liter mapanga zimene for 3 months zimene zati sugar diabetes type 1 ite amba kupanga chani kuthana nayo. Okay. Yeah. Tili nkati mufotokozamu tingotengera kusumwa yonena kuti mapoto aluminium ndi zipangizo za aluminium sizilolezedwa kugwiritsa ntchito pakukonza mahewa. So mwina ena akhoza kuti amvetsera bwinobwino kaphunziro loyamba chaka lachiwiri komano zinthu izi ndikupeza zoti agwiritsa ntchito zinthu za aluminium makamaka mapoto aluminium achi amene amaononga mankhwala ofunikira muzomerazi. So tichenjezepo apa kunena kuti tikabwera ku herbal preparation tikamakoza mahewa athu kuti timwe tisayelekeze kugwiritsa ntchito mapoto aluminium, tigwiritse ntchito mapoto iron or stainless steel kapena tingogwiritsa ntchito mapoto omwe omwe aja miphika yomwe ija ndiye kuti zitithandiza kwambiri. Papaya omwisi juice wacho tikamamwa amatithandiza sozonena kuti sugar ngati inakwera idzitsika. Pali chomera chimene chikuoneka ngati nkhakachi pa screen pathupa chimene timati bitter lemon pachiyawo mati khalera chimatithandizira sokunena kuti sugar idzitsika. Pali chomera china timati plantain scientific name yake amati plantain gomeja chili pakati apo chimenecho chimatithandizira so ife kunena kuti ngati sugar inakwera sugar so idzitsika. Nthanga zakamene kaka ndizofunikira so kwambiri pa matenda osiyana zimene ukafufuza bwino zili ndi dzina lake limene anthu amaona ngati ndi herbal bio komano nthanga zakamene kati zafotokoza tsiku lina. Kumapeto kuliso mankhwala ena diabetes mellitus sugar timanena kuti dandelion dented lion ndikachomera sokena kamene kali kabwino kwambiri pa matenda a sugar. Ndibwerera mbuyomo kuti plantain ndikachomera kamene kamakondomera nzidikha kwambiri mmene muli chinyezi nthanga zake zinoti psyllium husk. So mwina anthu akhoza masokonekera psyllium husks nthanga za plantain. So ena amaona ngati kuti mwina ndi herbal yabayo koma ukafufuza upeza zonena kuti nthanga za plantain. Tikupitiriza kukamba za mahebo a sugar tinakamba kaiza nyenje za chimanga pali aloe vera ndi wabwinonso kwambiri ginger ndi wabwino kwambiri chidwa chimakhala ndi ziminga zitalizitalizi cactus ndi chidwa chabwino nimu ndi wabwinonso kwambiri ku matenda a high blood pressure cornflour ndi wabwinonso ku matenda a high blood pressure komanso cayenne pepper ndi tsabola wabwino ku matenda high blood pressure. Mene ngofotokoza so ababe anthu amene munthu apanga mwina usanambe kufotokoza tingoonjezerapo so kunena kuti timayika maluwa kuyikapo mitengo yakutchire ndi zomera pang'ono ungotapata koma kunkhani ya maluwa alipo maluwa ambirimbiri amene amachisa matenda ahibelo chimozimozi mitengo tikanatha kukamba zachina sawa sopu achina bottle brush achina tikalowa ntchire mutimakamba zachina ambiri mazija achina chipembere sijamari maso akhwangwala maso akhwangwala bagi yake chinchi zinthu ngati zimene zilipo zambiri so zimene zikulira kunena kuti amene mungakhale ndi chidwi mukhoza kuti gula buku lokamba za zitsamba the book of herbs limene tinalipanga pa mtengo otchipa kwambiri ndekuti zambiri mwa izo mukhoza kuzipeza mabuku amene so tingokamba zaka heboti pamene munthu apanga juice fasting tukamba zoti juice fasting program ije ndi sample imene natenga mu buku linake right la juicing komano nkhani yakulu ngati ulochepekedwa ndeti ungopanga focus pa minkhaka therere ndi yani menji minkhaka
terere komanso zitheba zinthu zitatuzi ndete ndi cabbage uzizipanga alternate for 3 days right komano kumene kupanga zimenezo zopaliso ka herbal tea kamene ungapange ka herbal tea kameneka ndete mapanga formula ndithu kuti no 500 grams ndete kha fenugreek ma seeds ake kena 50 grams ikhala cinnamon 50 grams ikhala ginger powder 50 grams ikhala ma black seeds right ndete foundation yaso zindi fenugreek yo ndete ukamixa zimene zizi right ratio yake imeneyo ndekuti no umawirisa 4 tablespoons yazimene zimwanira zikaboila zimene zija ndetiyo azimedwa at least katatu pa siku kapena kawiri pa siku so tea ameneyo within 1 week imathandiza kwambiri sopanga control chani sugar yeah right so tikupita gawo lomalizira imene tukamba za zilonda zimene zimabwera chifukwa cha sugar so zilonda zake zimatha khala yonjo kapena zimatha kufika sawa pamene amafika kuja tonoti ngodulapo mwindo yeah so bibani kuti taonesa chithunzi choopsa komabe timapanga zokuti tipange emphasize kuti zinthu zake zimakhala zotani yes so tikamakamba zilonda zimene zimafotokoza kuti zimakhala tisizikuchira chifukwa thupi lake lili asidi kwambiri paiso zina zonjezera ngashi okay sitingaonjezereko zinthu zina mwina nthawi ina komano nkhani ndionena kuti mwazotsatira zosakhala bwino za matenda a sugar ndi mabala amene amavutirapo kupola ena akachita mwa anthu amachira ena samachira mabala amene ndi akakhaza kuti akakamira kwambiri chimene chimachitikano ndichonena kuti amakangodula dzala kapena amakadula phazi nthawi zina mwendo kumene zimathaso kuyambukira ku mwendo zake amathaso kukadula ndiye tingapange bwanji ndi mabala a sugar choyambirira chionena kuti munthu amene ali ndi vuto limene la bala la sugar amene ali ndi sugar matenda a sugar titero asanapange bala azidzisamalira kwambiri kuti asakheduke kapena ukandika kapena paliponse nthawi zambiri akamayenda adzivala sapato kapena ma trousers kuopa kunena kuti mwina angakhale ndi kabala kamatenda amene apewe kwambiri ma germs amene amabweretsa mabala apakhungu apewe kwambiri akatero pacha ndiye kuti akhakuti wapewa ku zilonda zimene zikapena kuti mabala a sugar kuti asabwere chinthu china ndichonena kuti akuyenera munthu amene kunena kuti ngati bala lija lilipo choyambirira ndi ukhondo bala lija zilitsuka kosachepera katatu pa tsiku mamawa masana madzulo kutsuka kwake ndi uku akuyenera kuti munthu uja khozopeza timanena kuti hydrogen peroxide kumatsukira kapena hydrogen peroxide imakagula ma pharmacies amapezeka ndi wabwino kwambiri nkhani yosukira mabala kapena pakhoza kumasungunula utomono wa papaya right ndikumatsukira pabala pacha kapena pakhoza kumatsukira bala sugar nene timathira pabala paja sugar tira sugar weniweni wa brown ka wa white atikena kapange spunk like kuti mwina bala lijalira akathira ndiye azipanga choncho kuti sugar jazirowelera anyowe ndi mafundi amene angapezeke paja akatera akhale mwina ngati 15 minutes kena kandikutsuka kuni madzi sugar uja akamaphwanyika amatulusa acid wina kamene amagwira ntchito ngati antiseptic wamphamvu kwambiri so amatsuka pabala kwambiri so chinthu china ndichonena kuti makala pomakagona munthu amene ndi vuto limene akhoza umapanga matchaku potises zinazi tizakamba zama potises ngati bala likuola kwambiri kapena likumanuka akhoza umapanga chimango cha makala timamanga makala amene tapanga ngati paste ngati tufuna tibeke ndaze timapanga choncho ndikuika pati nsalu ndikuimata pabala pachi ndikumanga ndi plastic paper kena ka bandage yonsalu kuti no zikhanzikike adzikagonera zimenezo so treatment idibala lipo ka treatment ya bala limene tikuyenera kuti tipeze kale amene amachidwa kuti turmeric pa chizungu ufa wakewo tidziuthira pabala paja ndi ufa wakaini paper komanso sabula ndi sabula amene tinafotokoza kumbuyo kaini paper turmeric koma poti mwina
chokuti ma diabetic sava kuwawa kwambiri sangave kuululu wake. Okay. Komanso timaphunzira chikhalidwe pa zinthu zoti thodetsa. Palibe munthu amene adzavale nduwira kumwamba osanyamula mtanda. So nkwabwino kunyamula mtanda pa dziko lapansi kuti kumwamba kuti kafale kolonga. So nthawi zina ndi bwino kunena kuti timve kuwawa kuti zabwino sizimabwera ndi shuga ikhaika. Zabwino zimabwera nthawi zina zake ndi kumaululu. Ndiye mafunika kungopirira. Pena tikhozanso kumathirapo aloe vera amathandiza. Right. Kapenapo ngati tingapeza anthu amene amapezeka ndi chomera ichite mati golden seal. Ufa wake kuti mausakaniza ndi uchi ndi kumapaka pa bala pacha. Zimathandiza kuti bala limeneli lipole msanga. Nthawi zinaso tikhoza kumatenga kabichi ndi kumusasanta ndi kumata pa bala pacha kenaka kumata plastic paper. Mene chithunzi chikuonetsera. Amayamwa zoyipa ndithu. Amamwa zoyipa pa bala. Kabichi paikasanga chize bala chamakhakuti akungothandizira kuyamwapo zoyipa ziche. Ndeti tikayamwa mambo zochita meti machitira ndi makala mucha tionesenso zoti maebwe nacha tikuthirapo pa bala kuti bala licha lipole ndithu. Exodus chapter 23 verse yake 25 lemba la lomaliza limene timakonda kuli nena mobwereza. Mulungu wakumwamba anayankhula maonena kuti tidzimtumikira Mulungu wathu ndipo iye adzadalitsa mkate wathu, adzadalitsa madzi athu ndipo adzatenga nthenda zonse pakati pathu. Mwa njira ina pa zonse zijata nena zija kuomba mkota kwake ndi kumene kuti chofunikira kwambiri ndi kumtumikira Mulungu. Kumopa Mulungu, kuchita chifuniro chake. Chifukwa anafotokoza pa Exodus pa Deuteronomy chapter 28 kunena kuti koma kudzali kuti mukadzapanda kumvera nthenda zonse zizakwa Igupto ndidzazisiya pakati panu. Ndiye Mulungu yemweyo akambanso solution yake pa Exodus kuti ingondimverani ine ndiye kuti nthendazi ndizazichosa pachani pakati panu za kwa Iguptosa. Sitingathe kuchiza matenda sizingatheke. Sitingathe kusintha thupi la munthu sizingatheke konse. Ifeyo ngati othandizira nkhani ya zathanzi. Komano tikalumikizana ndi kumwamba, tikalumikizana ndi mphamvu ya kumwamba, ndizotheka kunena kuti mwapemphero ndi pembedzero tikachize matenda madwale osiyanasiyana. Foti Mulungu adalitsa zimene tikugwiritsa ntchito zichi. Kotero kunena kuti tikakhala ndi chiyembekezo chodala pamene tikumenya nkhondo yolimbana ndi matenda osiyanasiyana ngati matenda a diabetes, matenda a sugar. Toza kwambiri. Limene tinachezera ndi brother Kunserema mu part 2. Tinaona part 1 za nthenda ya blood pressure, apo timaona nthenda ya sugar. Msunduza ngati muni maumaliza ndikaumbonikanga kochepa kuti chemwa lyanga anadwalapo matenda a sugar. Zinafika povuta kunena kuti ku Lilongwe Central Hospital nkafuna akadule ndi nachita kuwaletsa kuti musadule phaziro. Chifukwa limafika pooneka ngati chithunzi chamene chimaonekera chapoyamba chicha. Ndi limapanga mafinya kuti tsiku ndi tsiku makhala mukuchosapo mafinya. Amanunkha kwambiri munthu ende amaonongeka amakhala mululu amalira tsiku lonse. Ende amakhala kutha pafupi fano choti mphamvu zikutha chifukwa cha maululu ndi kulira kuti. Ndi anabwera kuno ku Blantyre ku Machinjiri kuno. Amakhala pa area 9 pa seli pa church cha Makalanga. Pa area 9 church chili pa Joseph's the kuseli kuti kumene amakhala ndi chemwa lyanga. Ndeti namba kumapanga treat talk. Ndi anamba choyambira chimene tinaona ndi kusiya kununkha. Fwa zimatengera kuti nyumba tizithira mu dumu daily. Komanso tikamala kuchipinda kumene amakhala mavala mask. Ndiye fungo linamba kumachepa. Kenaka pakumapita pa nthawi mafinya aja anazamba kumachepa. Kutheratu. Kenaka tinadzamba kuona kuti pabala paja panadzamba kubwera pink. Pink yo ndiye kuti pamba kubwera so magazi. Kuti mwaone panopa kuphaziko akaka kataso kaka kanagwa. Chifana panga gangrene ndiye kuti magazi asiya kubwera kumalo ndiye kumapanga bi.
ndi kachalaka kanapanga ganglion ndi kanagwa. Koma panopa mmene tifotokoza kunamba kubwera pink atamba kubwera kusonyeza kuti magazi amba kufika. Chimene chimachitika ndi choti kaini pepa amakoka magazi chifukwa timathirapo kaini pepa amakoka magazi. Pamene turmeric uja amathandiza kuchepetsa kutupa pabala pamatupa. Mmene tinayika pa aloe vera ndi cicatrizant ku science imati cicatrizant chimene chimachiza anamba kumalupira asana minyewa ija kuti izibwerera mchimake. So ndi formula imene ndinapanga kuti ndithandize chemwananga mpaka napano anachira anasiya kuyenda kumamatani amachira. So izi zindifotokoza apa sizoti ndinangowerenga kapena kungomva koma zoti live zinachitikapo. Pali zinthu zambiri zimene tingathe kugwiritsa ntchito zimene sitinazitchula koma apa patachula zimeneno ineyo nnatani nnapanga ndikupanga ndipeza zoti chemwali yanga anachira. Ende tikhoza kupasani manambala aku amene mungafune mundimbire ndikupasani manambala aku kulilongweko central ku amene ankayang'anira chemwaliwo chifana adaba kuna kuti inu mwachira mwachi. Tikhoza kupasani kuti mwayimbire madokotala mwafunsa kuzani kuti azona adi munthu yana ndi vuto lakula kuti kwapa kumapita pa nthawi anachira ndizopusa zomwezi ndizonyozeka zomwezi. Mungalemekezeke chifukwa cha umboni. Mukhale nafe amene tizakhaleso ndi brother amene tikupitiriza tikhala tikupitiriza kuona nthenda zosiyanasiyana tikhaso tikupazaona ndithu zakuya zinsinsi zimene zili mu chilengedwe. Mulungu akudaliseni. Akhale nanu mugawe uthenga kupanga comment panga share panga subscribe kuti next time tikulusoso ma videos enu mutha kuwaona. Amen.